Saina phangliba mahakti ahingi phajaba masak khangbani thabalgi mangal tabu khoidana ahing kaya tumthaba yada yengliba mahaktugi wari leramloi khandra thabalgi mangal bu thiraklaba misaktugi wari di kanana su khangba ngamloi pirangi mahut minokna sinkraba magi thamoido kanada su amu piraroi minok to atha chele pirang do magul leimale kanana uraroi khanba mikupta karigino mitlu pirang sinthariba